Intermezzo lyrique. Prologue. Jadis vivait, morne et silencieux, un chevalier au pâle et froid visage. Toujours maussade et le cœur anxieux, un rêve obscur le hantait sans partage. Et si gauche il était que fillette et rieur, à le voir cheminer, de propos persifleurs, toujours l'agaçait au passage. Seul en un coin tapis dans sa maison, à tous les yeux se dérobant, farouche, tendant les bras, sans rime ni raison, jamais un mot ne sortait de sa bouche. Mais au coup de minuit, d'une étrange façon, on cognait à sa porte. Une vague chanson soudain l'éveillait de sa couche. C'est sa maîtresse. Elle arrive, laissant flotter sa robe en blanche mousseline. Les joyaux traînés, son voile éblouissant, montre son teint de rose purpurine. Ses longs cheveux d'or, son beau corps entouré, il la tient, et, buvant son regard adoré, embrasse sa blanche poitrine. Cœur de bois sec, d'amour émerveillé, il est tout feu, comme un tison dans l'âtre. Son teint rougi, ce songeur éveillé, donne à son rêve une étreinte idolâtre. Mais la belle, qui veut taquiner son amant, jette autour de sa tête, en léger diamant, les plis de son voile folâtre. Dans un palais de cristal sous-marin, ce coup magique a transporté son âme. 1000 bijoux semant ce vaste écran ont ébloui ses regards de leur flamme. Et l'Agnise en ses bras tient son cher fiancé, et les filles de l'onde, en accord cadencé, entonnent leur épithalame. De la cithare, à leur voix confondue, le chant résonne, et la danse s'apprête. Le chevalier de bonheur éperdu étreint plus fort sa charmante conquête. Mais soudain tout s'éclipse et le charme est détruit. Notre bon chevalier se retrouve sans bruit, tout seul, en son coin de poète. Au mois de mai, quand la lumière voyait tous les bourgeons s'ouvrir, l'amour, en sa douceur première, dans mon cœur s'est mis à fleurir. Au mois de mai, sous l'arénée, tous les oiseaux chantaient en chœur, quand j'ai dit à la bien-aimée le tendre secret de mon cœur. De mes larmes s'épanouissent des fleurs en bouquet radieux, et de tous mes soupirs surgissent des rossignols mélodieux. D'amour que ton cœur se pénètre, les fleurs à tes pieds tomberont, et, jour et nuit, à ta fenêtre, mes doux rossignols chanteront. Autrefois lys et rose, et colombe et soleil, je les ai tous aimés d'un amour sans pareil. À présent de mon cœur qui changea de tendresse, ma mignonne si douce est l'unique maîtresse. Elle-même est pour moi source pure d'amour. La colombe et la rose, et le lys et le jour.
À tes yeux si beaux quand mes yeux s'unissent, tous mes chagrins s'évanouissent. Ton baiser, ta bouche, au rire enchanté, me rend la joie et la santé. Sur mon cœur brûlant quand mon bras te presse, du paradis je sens l'ivresse. Mais quand tu me dis, je t'aime ardemment, je pleure, hélas, amèrement. Dans un rêve, j'ai vu rayonner ton visage. Tous les anges du ciel l'admiraient au passage. Et cependant, sous sa pâleur, vaguement se devine on ne sait quel malheur. J'ai cru voir sur ta bouche une rose fleurie, mais un jour par le temps chaque fleur est flétrie. Les plus beaux yeux l'éclat s'éteint, c'est ainsi que le veut l'implacable destin. De mes pleurs et les tiens confondons les torrents, et le son le coulait sur ta joue arrondie. Mets ton cœur sur mon cœur, de leur feu dévorant, pour qu'un même foyer fasse un seul incendie. Dans la flamme et des pleurs quand l'amant et l'amant sentiront tressaillir l'union bienheureuse, laisse-moi de mes bras t'enlacer, puissamment, et mourir hors de bonheur dans l'étreinte amoureuse. Dans le lys le plus pur, mon âme, ivre de bonheur, plongera. Soudain la fleur exhalera un chant à l'honneur de madame. Je veux qu'il vibre, énamouré, en doux frisson, comme une lyre, pareil au baiser, qu'en délire, de ses lèvres j'ai savouré. Avec un amour doux et sombre, les étoiles, au firmament, ont passé des siècles sans nombre à se regarder fixement. Elles se parlent un langage plein de charme impérieux, dont nul philologue, je gage, n'entend le sens mystérieux. Cette langue aux savants rebelles, j'en sais pour jamais les écrits. Le cher visage de ma belle fut la grammaire où je l'appris. Sur mes champs ailés, ma chérie, viens-nous-en, je t'emporterai, là-bas, vers la terre fleurie, du Gange, du fleuve sacré. Un jardin est là, magnifique, où le lotus, en sa douceur, au clair de lune pacifique, t'attend pour te dire, ma sœur. Les violettes fraîches éclosent, y font aux astres les doux yeux. En récit embaumé les roses, conte des faits mystérieux. Les gazelles, sous la ramure,
l'œil curieux, le pas craintif, écoute le lointain murmure du Saint-Fleuve, large et plaintif. Ces lacs étendus sous les palmes, ivres d'amour silencieux, nous nagerons, heureux et calmes, dans un rêve délicieux. Le lotus, ami du mystère, a peur du soleil qui reluit, le front incliné, solitaire, il rêve en attendant la nuit. Voici la lune, son amante, qui l'éveille en le caressant, se penche et dévoile, charmante, son beau visage efflorescent. Vers le doux baiser qui l'effleure, muet et d'amour agité, il s'adresse. Il rayonne, il pleure, tout parfum et tout volupté. À Cologne, la ville sainte, la cathédrale au front serein reflète sa gothique enceinte au flot majestueux du Rhin. Dans le temple on garde une image, sur cuir doré. J'y vis toujours rayonner ce charmant visage, dans le désert où vont mes jours. Entre des fleurs, parmi des anges, c'est Notre-Dame, trait pour trait, bouche, regard, charmes étranges. De ma belle, c'est le portrait. Tu me dis que ton cœur va me clore sa porte, mais peu m'importe. Laisse-moi seulement voir tes yeux, et le roi, un pauvre air auprès de moi. Tu me hais, dit ta bouche de rose, c'est peu de choses. Permets-moi seulement que j'y pose un baiser, et mon chagrin va s'apaiser. Ne fais point de serment, baise-moi seulement. Ce que femme nous jure est affaire plus sûre. Ton parler me plaît fort, mais plus doux sont encore les baisers que je donne à ta bouche mignonne. J'en ai pris amplement, j'y crois fermement. La parole frivole est fumée et s'envole. Jure encore, jure-moi ton amour, chère idole, continue à jurer, je te crois sur parole. Quand d'amour sur mon cœur je sens battre le tien, le bonheur, j'en suis sûr, à jamais m'appartient. Oui, les jours éternels et les astres eux-mêmes dureront moins longtemps que l'amour dont tu m'aimes. Sur les beaux yeux de ma chère mignonne, j'ai composé plus d'un brillant canzone. Son front pur célébrant le contour
Mes fiers tercets du monde ont fait le tour. J'ai dit seul jouer ses lèvres vermeilles, en stance d'or qui reste sans pareil. Puis tel un cœur joindre tous ses attraits, un beau sonnet sur son cœur je ferai. Que le monde est aveugle et stupide, le goût va de mal en pis sur la terre. Sais-tu bien ce qu'il dit sur ton compte, bijou? Tu n'aurais pas bon caractère. Oui, le monde est aveugle et stupide. Comment pourrait-il te rendre justice? Il ignore combien ton baiser est charmant, combien il m'emplit de délices. Dis, n'es-tu pas, sous les traits que j'adore, de ces fantômes que souvent la canicule en brûlant fait éclore au front du poète rêvant? Non, je me trompe. Une enfant si parfaite, ce front charmant, ce teint vermeil, et cette bouche et ces yeux, le poète renonce à chef-d'œuvre pareil. Le basilic, le dragon, le vampire, noir troupeau que l'horreur conduit, c'est ce qu'à l'heure où la muse l'inspire, sa cervelle en travail produit. Mais à créer, avec ses trucs perfides, ta malice à l'air innocent, et tes regards si traîtres et candides, le poète reste impuissant. Comme Vénus quittant l'onde écumeuse, elle rayonne en sa beauté, pour le conduire à sa noce joyeuse. Un autre marche à son côté. Tais-toi, mon cœur, cette amère pensée me fait perdre la raison. Souffre et pardonne à la chair insensée son incroyable trahison. De mon cœur qui te perd s'accomplit l'infortune. Il se brise, et pourtant il n'a pas de rancune. Un trésor de joyaux sur ta tête reluit. Nul rayon de ton cœur n'illumine la nuit. Je le sais, je t'ai vu apparaître en un songe. De tes jours désolés, j'ai sondé le mensonge. J'en ai vu tout l'abîme, où, sinistre vainqueur, un serpent, dans la nuit, te dévore le cœur. Tant pourrais-je vouloir, moi qui sais que ta vie est un gouffre pareil à mes jours désastreux. Jusqu'à l'heure où la tombe au sommeil nous convie, nous resterons misérables tous deux. Un sourire moqueur sur tes lèvres voltige. On peut voir sous l'éclat insolent de tes yeux ta poitrine superbe étaler son prestige. Comme le mien, ton cœur est malheureux. Ta bouche en vain s'efforce à voiler ta souffrance. Une larme secrète a terni tes beaux yeux. Ton sein gonflé d'orgueil est vide d'espérance. Et nous restons misérables tous deux.
ma belle, aujourd'hui c'est la noce. On entend le bal triomphant qui commence. Elle y danse, folâtre, et l'orchestre, à éclatant, excite sa valse en démence. Et cymbales, clairons, langoureux violons, et fifres moqueurs qui sifflotent, à travers l'or doux son emplissant les salons, les bons petits anges sanglotent. L'as-tu donc oublié, tout à fait oublié, que ton cœur fut à moi, que mon cœur fut lié à ton cher petit cœur, si mignon, si perfide, qu'un pareil, je le crois, nulle part ne réside. As-tu donc oublié mon amour souverain, mon amour qu'a suivi tout de sombres chagrins? Je ne sais si l'amour dépasse la souffrance, je sais bien que des deux la grandeur fut immense. Si les petites fleurs connaissaient mes alarmes pour guérir mes douleurs, chacune avec mes pleurs voudrait me laisser larmes. Si les rossignols savaient quel mal m'oppresse, ces charmants oselets, de leurs plus doux couplets, berceraient ma détresse. Les étoiles aussi, regardant ma misère, sur mon affreux souci, aussitôt radoucis, verseraient leur lumière. Mais de sa cruauté, nul ne sait la torture, excepté la beauté, dont la même a porté l'incurable blessure. Dis-le-moi, mon amour, quel chagrin de nos roses, cet air pâle au milieu de la belle saison. Violette, pourquoi cachez-vous, si morose, vos charmants petits yeux sous l'humide gazon? Alouette, pourquoi vos chansons matinales semblent-elles gémir à l'approche du jour? Des jardins embaumés, pleins de fleurs virginales, quelle odeur funéraire envahit le séjour? Pourquoi donc le soleil sur les mornes prairies laisse-t-il à regret trembloter son flambeau? Et la terre, si triste, aux couleurs assombries, pourquoi donc semble-t-elle un immense tombeau? Et moi-même, abattu, la poitrine meurtrie, d'où me viennent ces pleurs et ces cris de blessés? Est-ce vrai? Dis-le-moi, ma chérie. Est-ce vrai qu'à jamais tu m'aurais délaissé? L'air dolent, me jetant le blâme, ils t'ont beaucoup jasé. Pourtant, du mal qui me torturait l'âme, ils n'ont pu gloser un instant. Mais la stupidité suprême, le pire et le plus saugrenu, ils l'ont ignoré. Dans moi-même, en grand secret, je l'ai tenu. Chacun hochant, fier et capable, sa caboche à l'air important, ils m'ont fait passer pour le diable. Tu pris tout pour de l'or comptant.
Vert tilleul, rossignol, fleurissaient et chantaient. Les rayons du soleil en triomphe éclataient. Je reçus ton baiser, tes deux bras m'enlacèrent. L'un sur l'autre, nos cœurs tendrement se pressèrent. Quand les feuilles tombaient, les corbeaux croassaient. Les rayons du soleil tristement pâlissaient. Nous dîmes adieu, de façon plus civile. Jamais femme ne m'a salué dans la ville. Nous nous sommes aimés de bien vive tendresse, échangeant nos baisers, nous comblant de caresses. Toujours gais, nous avons plaisanté, beaucoup ri. Comme deux tourtereaux, joué femme et mari, sans nous battre jamais, sans la moindre querelle. Dans les coins des forêts, nous nous sommes blottis, refaisant ce doux jeu que l'on fait tout petit. Cache-cache est le nom dont l'enfance l'appelle. Assez bien nous cacher, nous avons réussi, que jamais plus aucun ne dira « Te voici ». Tu me fus la moins infidèle, au temps de mes adversités, et, des bons cœurs touchant modèle, tu me comblas de charité. Dans ma débine ample ressource, tu m'as fourni boire et manger, linge et crédit tout plein ma bourse, et passeport pour voyager. Du froid, du chaud que Dieu propice, longtemps préserve ta santé, et qu'il t'absolve en sa justice, du bien que m'a fait ta bonté. On eût dit l'univers de misère engourdi, voici mais qui le rend de nouveau supportable, tout jubilant riant, d'allégresse étourdi, mais d'en prendre ma part je me sens incapable. Tout fleurit, on entend les clochettes sonner, et parler les oiseaux, comme au temps de la fable, à goûter leur discours je n'ai pu y m'adonner, et je trouve le monde un logis misérable. L'être même exaspère et m'accable d'ennui. Mon intime lui-même, autrefois supportable, c'est depuis que le nom de madame est celui de ma belle si douce, entre tout aimable. Et pendant que j'errais en pays étranger, rêvassant et flânant, sans souci du danger, ma mignonne trouva le temps long, et, coquette, pour sa noce elle fit d'une robe l'emplette, et choisit, l'embrassant des plus tendres façons, pour son cher fiancé le plus sot des garçons. La mignonne est si belle et si douce, l'image de ses traits gracieux règne en moi sans partage, et ses joues empourprées l'azur de ses yeux rajeunissent toujours en éclats radieux. Voyager, quand mes tresses aussi belles on courtise, ce fut là le plus sot de mes traits de sottise.
toujours tes beaux yeux sont de violette, ta joue éblouit les roses coquettes, les lys enviraient tes mains si fluettes. Tout reste charmant, vermeil et fleuri. Ton cher petit cœur, lui seul, est flétri. La terre sourit, le bleu firmament l'entoure, attiédi, un souffle d'amant. Couverte de fleurs, où l'huile arrosée, la plaine a des airs de jeune épousée. Chaque être se dit, ce monde est charmant, et moi je voudrais avoir sous la terre, au bras d'une amante, un lit solitaire. Mon amour, quand sera ton cher corps au tombeau, étendu sur ce couche de glace, je viendrai, triomphant de la nuit sans flambeau, près de toi m'emparer de ma place. Je te tiens, toi si froide et si pâle, en tremblant, et mon âme en extase ravie, fou d'amour, je t'embrasse et te presse, exhalant mes sanglots, mes baisers et ma vie. Pour la danse macabre, à l'appel de minuit, tous les noirs trépassés s'avertissent. Mais qu'importe nous deux, nous restons dans la nuit, où tes bras amoureux m'engloutissent. On entend le clairon du dernier jugement, vers le ciel où l'enfer tout se lance. Mais nous deux dans la tombe, enlacés tendrement, sans souci nous restons en silence. Sur un sommet de l'aride Norvège, croît un sapin, sauvage enfant du Nord. Un lourd manteau, fait de glace et de neige, de sa blancheur l'enveloppe. Il s'endort. En rêve, il voit la palme solitaire, se désolant dans l'Orient lointain, sur un rocher brûlant comme un cratère, sous un soleil qui jamais ne s'éteint. Comme un tabouret, sous ses pieds chéris, que ne puis-je à mon gré m'étendre. Jamais je ne ferai entendre, foulé à plaisir, le moindre des cris. Que là tous ces doigts plantent ses aiguilles, que ne suis-je ton remplaçant. Leur piqûre irait jusqu'au sang, que je bénirais ces cruelles filles. Papillote, autour de ses beaux cheveux, si j'étais toi, ma voix plus tendre ferait à son oreille entendre, en plus doux soupirs, mes brûlants aveux.
Quand ma très chère fut absente, plus d'un bouffon, mine agaçante, de ses lasies me régala. Mais mon rire n'était plus là. À présent qu'elle m'est ravie, et pleure si je perds l'envie. De tout bonheur je suis exclu, mais pleurer je ne saurais plus. À mes sombres chagrins, mes petites chansons, prêtant leur sonore plumage vers le cœur de ma belle, en mêlant leur doux son, apporte mes tendres hommages. Du voyage, bientôt, que ces buts elles font, chacune revient et soupire, ce qu'elle a dans son cœur aperçu tout au fond, aucune ne veut me le dire. Endimanchés, les bourgeois s'ébaudissent, par les prés verts, par les bois chevelus, plus pétulants que chevreaux qui bondissent. Belle nature, ils te font leur salut. Dans le printemps, ils ne voient qu'à merveille, tout reverdit si romantiquement. Le moineau chante, et leurs longues oreilles de se pâmer d'un tendre affolement. Moi, dans ma chambre, entourant de ténèbres, sous un drap noir, fenêtres et paliers, je vois monter en visiteur funèbre, midi sonnant, mes spectres familiers. Mon pauvre amour, sorti de dessous terre, vient me parler de ses cruels affronts. Les yeux mouillés d'un air plein de mystère, il me regarde, et tous deux nous pleurons. De ma jeunesse évanouie, mainte image aux traits effacés, soudain s'éveille, épanoui, et me ramène au temps passé. Le jour, dans les villes bruyantes, triste et muet, j'allais flânant. Les voisins, la bouche béante, me prenaient pour un revenant. Sur le pont aux arches funèbres, mon pas sonnait, mystérieux. La lune à travers les ténèbres me saluait, l'air sérieux. Devant le seuil de ta demeure, qu'un obscur instinct m'enseignait, je m'arrêtais, j'oubliais l'heure, pendant que tout mon cœur saignait. La nuit, c'était mieux. Dans la rue, par le silence au froid linceul, quand le foule était disparu, mon ombre et moi, nous marchions seuls. Souvent ici, sous ta fenêtre, regardant ta lampe briller, la nuit, tu m'as pu reconnaître, immobile comme un pilier. Un jeune homme adore une belle, dont le cœur d'un autre s'est pris. L'autre d'une autre demoiselle s'éprend et devient son mari. Alors la première, jalouse, en son dépit, se jette au cou
du premier venu. Quelle épouse! Le jeune homme en pâtit beaucoup. Ancienne histoire, toujours neuve, on n'en est point scandalisé, mais quiconque en subit l'épreuve n'en revient que le cœur brisé. Quand j'entends cet air qu'autrefois chantait sa bouche purpurine, je tremble et mon cœur aux abois s'agite à briser ma poitrine. Vers l'âpre cime des forêts, je cours, poussé par ma détresse. Là, j'exhale en des pleurs secrets l'immense chagrin qui m'oppresse. Je rêvais d'une enfant de famille royale. Elle avait l'œil humide et ses joues étaient pâles. Un tilleul nous prêtait son ombrage charmant, et tout bas nous parlions, enlacés tendrement. Sceptre d'or de ton père, éclatante couronne, trône altier qu'à genoux tout un peuple environne. Que m'importe, palais, courtisans, royauté, je ne veux que toi seul, ô ma fleur de beauté. Je n'ai pu accomplir ton désir, mais dit-elle, car la tombe a reçu ma dépouille mortelle. Je ne sors que la nuit du sépulcre noirci, et je t'aime ardemment. C'est pourquoi me voici. Tendrement, côte à côte, en légère carène, cher amour, nous nous fûmes assis. Nous voguions par la nuit étoilée sereine, sur l'abîme des flots obscurcis. Tout au loin, dans une île, enchantée et mystique, où luisait le croissant nébuleux, une ronde d'esprits s'agitait, fantastique, aux accents d'instruments fabuleux. Leurs suaves accords s'élançaient vers la nuit. Les danseurs tournoyaient affolés. Et nous deux, nous passions près de l'île inconnue, sans espoir, sur les flots désolés. Les vieux contes charmants nos veilles parlent en langage ingénu d'un beau pays plein de merveilles qui reste à la terre inconnue. On y voit d'amour languissante, l'un vers l'autre se penchant, de grandes fleurs éblouissantes se bercer dans l'or du couchant. Les arbres, dans un cœur féerique, mêlent leur chant mélodieux aux sources d'où sort la musique d'un orchestre fait pour les dieux. Des chansons d'amour enivrantes, vibrant sur un mode enchanté, passent dans l'air si délirante qu'on en pleure de volupté. Pour rendre à mon cœur solitaire la joie impossible à troubler, dans ce pays, loin de la terre, que ne puis-je enfin m'en aller.
Ce pays merveilleux en rêve, bien souvent m'apparaît, la nuit. Mais, hélas, quand le jour se lève, comme une ombre, il s'évanouit. Oui, c'est toi que j'aimais, toujours toi que j'adore. Et le monde pourra s'écrouler sans retour, un flambeau triomphant, plus brillant que l'aurore. De ces sombres débris renaîtra mon amour. Par un matin d'été splendide, j'errais tout seul dans le jardin. Les jeunes fleurs, groupées candides, causaient tout bas de mon chagrin. Notre sœur, me dit chacune, avec un regard douloureux, cesse donc de garder rancune, lamentable et pâle amoureux. Dans sa splendeur mélancolique, mon sombre amour, lui, enchanté, comme une histoire fantastique, racontait une nuit d'été. Dans un jardin plein de mystères, aux voix des rossignols charmants, la lune rêve, solitaire, en silence y vont deux amants. La Vierge a l'air d'une statue, le chevalier tombe à genoux. Survient un géant qui le tue, la belle échappe à son courroux. L'amant couché sur la poussière, le lourd géant part sans souci. Mettez sur moi 6 pieds de terre, vous aurez la fin du récit. Ils m'ont exaspéré, navré mon cœur de peine, fait blêmir de chagrin, fait détester le jour, d'aucuns avec leur haine, d'autres par leur amour. Ils m'ont fait avaler du fiel à coupe pleine, ils m'ont empoisonné le pain de chaque jour, d'aucuns avec leur haine, d'autres par leur amour. Et celle à qui revient la palme souveraine, pour avoir dévasté mon bonheur sans retour, je n'ai connu sa haine, ni connu son amour. Sur ta joue en fleurs, ma mignonne, l'été brillant met sa splendeur, et dans ton petit cœur frissonne le morne hiver en sa froideur. Mais vienne le temps qui se joue de tout décor, et, froid moqueur, il mettra l'hiver sur ta joue, et l'été brûlant dans ton cœur.
deux amants se quittent, ils se donnent la main. Ils soupirent, s'agitent et sanglotent sans fin. Nous deux, sans trop d'alarmes, nous fîmes nos apprêts. Les soupirs et les larmes ne sont venus qu'après. L'été survit, leur polémique roula sur l'amour longuement. Les messieurs s'armaient d'esthétique, les dames parlaient sentiment. L'amour doit être platonique, risqua le maigre président. Sa moitié sourit, ironique, et gémit tout bas. Cependant, le gros chanoine, ouvrant sa bouche, toute large, dit galamment: l'amour sensuel et farouche, ni fort à la santé. Comment? Fit la plus jeune, avec tristesse, offrant une tasse au baron. L'amour, soupira la comtesse, est une sombre passion. Une place restait vacante, c'est là que, parlant sans détour, il fallait l'entendre, éloquente, argumenter sur ton amour. Dans tout méchant le fiel pénètre, et leur douceur ne peut renaître. Sur mes jours tout en fleurs, n'as-tu pas à foison épanché sans remords le plus sombre poison? Le poison dans mes champs pénètre, je n'en puis plus sauver mon être. Tout un nœud de serpent dans mon cœur s'est niché, et puis toi, mon amour, par-dessus le marché. Nuit de mai, toujours l'ancien rêve, sous un tilleul, couple écarté, nous nous jurions fidélité. Tu jurais sans trêve. C'était un bonheur surhumain, baiser, serment, foi sans partage. Pour m'en laisser un témoignage, en passant, tu mordis ma main. Piquant enfant dont je salue, les beaux yeux, les dents sans défaut, tes serments étaient comme il faut, ta morsure était superflue. Du coteau j'ai gravi le faîte, là, comme un tendre damoiseau, plein de sentiments, je répète, ah, si j'étais petit oiseau. Vers toi, si j'étais hirondelle, je m'envolerais, triomphant, et je me nicherais, fidèle, sous ta fenêtre, ô cher enfant. Dans le vert tilleul qui l'ombrage, rossignol je me cacherais. Toute la nuit de mon ramage, cher enfant, je te charmerai. Perroquet, sur ton cœur volage, j'irai percher. De ces hâbleurs, il aime tant le bavardage, et guérit si bien les douleurs.
trottant léger véhicule, par l'ombre du bois reverdi, par vous, tout en fleurs je circule, dans l'or enchanté de midi. Au bras des plus tendres images, se berce en rêvant mon amour. Voilà trois burlesques visages qui viennent me dire bonjour. Ils sautent, me font la grimace, risquant leur timide brio, et tel qu'un brouillard qui s'efface, s'esquivent en pouffant leur trio. En pleurant, j'ai rêvé, ma belle, que la mort éteignait tes jours. Quand cette vision cruelle disparut, je pleurais toujours. En pleurant, j'ai rêvé, ma chère, que tu trahissais nos amours. Quand l'aube éveilla ma paupière, mes pleurs amers coulaient toujours. J'ai rêvé que ta vie entière me gardait un cœur sans détour. Mes yeux revoyaient la lumière, pleuraient, pleuraient, pleuraient toujours. Chaque nuit, je revois tes charmes, dans un rêve où tu me souris. Je tombe à genoux, et mes larmes vont arroser tes pieds chéris. Les yeux en pleurs, dans les ténèbres, secouant l'or de tes cheveux, tu m'attends des bouquets funèbres que saisissent mes doigts nerveux. Tu me dis tout bas à l'oreille un mot magique. Ouvrant les yeux, je cherche en vain, quand je m'éveille, si près mot mystérieux. La nuit d'automne pluvieuse hurle et mugit sous les hautans. Où peut bien ma belle anxieuse passer ces lugubres instants? Penchée à la vitre blafarde, seule en sa chambre je la vois. Dans la nuit sombre elle regarde, les yeux mouillés, pâle et sans voix. Dans les grands arbres, froid et sombre, le soir d'automne épand sa voix. En manteau gris, tout seul dans l'ombre, je chevauche à travers le bois. Ma pensée à tout frein rebelle, plus gai et vive qu'un falot, vers la demeure de ma belle, déjà me précède au galop. Flambeau en main, ses gens foisonnent aux abois du chien familier. Mes pas éperonnés résonnent sur les marges de l'escalier. La chambre tiède et parfumée étale au lustre ses lampes. Là, ma gentille bien-aimée m'attend, me voici dans ses bras. Le vent dans les branches se moque, le chêne murmure, insensé. Quel rêve stupide et baroque fais-tu là, par ce temps glacé?
De l'empyrée, où rien ne voile, son éclat plus pur que le jour, je vois, là-haut, choir une étoile, la belle étoile de l'amour. Le pommier en tunique blanche laisse, en pleurant, sur le gazon, s'éparpille en avalanche, au gris du vent, sa floraison. Sur l'étang, le cygne timide soupire et prend ses doux ébats. Il descend dans sa tombe humide, chantant tout bas, toujours plus bas. Voici la nuit tranquille et sombre. L'arbre sans fleurs est désolé. L'étoile a disparu dans l'ombre. Le chant du cygne est envolé. J'eus un rêve, un château de forme colossale m'apparut, vaporeux, plein d'étranges clartés. Dans ces appartements, vertigineux dédales, chatoyantes cohues, erraient les invités. Dames et chevaliers, livides d'épouvante, criaient, cherchant l'issue en se tordant les mains, quand moi-même, entraîné par leur foule mouvante, un courant m'emporta dans ce chaos d'humains. Soudain je me vois seul et, frémissant de crainte, sans comprendre comment tous avaient disparu, je parcours en tous sens le fuyant labyrinthe, seul, en mon désespoir à chaque pas accru. Mes 2 pieds sont de plomb, trouverai-je l'issue? Je marche en tâtonnant, fou d'angoisse et d'effroi. Lorsque la porte enfin dans l'ombre est aperçue, je veux la franchir. Dieu, qu'ai-je vu devant moi? Ma bien-aimée est là qui m'en défend l'approche, triste et l'air soucieux, un geste de sa main. Est-ce un avertissement? Ou bien est-ce reproche? Elle fait signe et m'exhorte à rebrousser chemin. De ses regards sortait une étrange lumière qui soudain fascina mon cœur émerveillé. Pendant que je tremblais sous leur charme sévère, et cependant si plein d'amour, je m'éveillai. Seul avec mon chagrin, j'arpentais à minuit, le bois sombre où dormaient tous les arbres sans bruit. Je les ai réveillés de ma voix indiscrète. De pitié tous, ensemble, ils hochèrent la tête. Aux 4 chemins on enterre tous ceux qui tranchèrent leur jour. Là pousse une fleur solitaire, la fleur des damnés sans secours. Dans la froideur de la nuit brune, debout, j'y pleurais tristement. La fleur bleue, au clair de la lune, de loin m'a souri doucement. Partout où je vais, traînant ma détresse,
de spectres affreux, je marche escorté, depuis qu'on mes jours, ô chère maîtresse, perdu de tes yeux la douce clarté. Étoile d'amour, ô charme propice, on fuit sans retour mes sombres ennuis. Je vois à mes pieds de noirs précipices. Prends-moi pour jamais, vieux gouffre des nuits. Le cœur éteint et la paupière fermée aux doux rayons du jour, le tombeau sur la froide pierre m'enfermait en son noir séjour. Il ne me souvient plus quel nombre de nuits j'avais pu sommeiller, quand dans le silence et dans l'ombre, on est venu me réveiller. Henri, pourquoi dormir encore? Tous les morts sont ressuscités. Voici briller la grande aurore des célestes félicités. À quoi bon me lever, ma chère, vers la douce clarté des cieux? Tes pleurs qu'a versé ma paupière, l'amertume a bridé mes yeux. Grâce au doux baiser que j'y presse, tes yeux ranimés, cher amant, verront les élus pleins d'ivresse, monter vers le bleu firmament. Autrefois, plus froid que la glace, un mot de toi frappa mon cœur. Je n'ai pu me lever. La place saigne encore sous le très moqueur. Viens, laisse ma main caressante se poser sur ton cœur chéri. De ma parole si blessante, aussitôt il sera guéri. Le jour où tu me fus ravi, ne pouvant supporter l'affront, j'ai fait passer, las de ma vie, une balle à travers mon front. Mes pleurs laveront ta blessure, et, pleines d'arômes vital, les boucles de ma chevelure viendront boucher le trou fatal. Sa voix, si suave et si tendre, suppliait mon cœur apprécié, que vers elle, sans plus attendre, les bras tendus, je m'adressai. Mais cet effort de ma blessure déchira le tissu caillé, à gros bouillon, par les fissures, mon sang jaillit. Je m'éveillai. Chant d'amour, tourment de mon âme, espoir trompé, rêve en deuil, la tombe est là qui vous réclame, que l'on m'apporte un grand cercueil. Pour garder la relique sainte, que j'y voudrais mettre couvert, il faut qu'il est plus vaste enceinte que le tombeau de Heidelberg. En bois de forte résistance, hâtez-vous de faire achever, plus long que le pont de Mayence, un brancard pour le soulever. Invitez à cette besogne 12 titans, frères d'airain, du Saint-Christophe de Cologne, dans le grand dôme au bord du Rhin. Ils descendront leur lourde charge dans la mer au gouffre béant. Il faut une fosse aussi large pour couvrir le coffre géant. Ce grand cercueil est nécessaire, car apprenez que sans retour, dans sa nuit profonde il enserre, et ma souffrance et mon amour.